ia vi ia le tu ele nei tu la fiafi o fo le a manoa i o tātou wheloi fia i lungo ngālu pēr o le ea ia i le au nanga le Ampera for Christ ia Paul soa tau mo keriso mai Wellingtone ia il wha malmalunga al Kolopor Kingdom TV channel ia nei ava noa ia le atu ina atu mal wha alo do sa wauna ia so alo do sua telea ia na te ina i tātou te tano ia o le tātou a matai le to sa mo le tātou por kalame tātou i fōma te talo Hallelujah. Lo mātou ta maa whaafitai tele lo wanga le lei o i ule nei aso ina ua poi lo alofa whaafitai tele lava foi au lau whanau i tāpua inga i le whatawhai tūlanga ma le whatawhai taulaga ia mātou te avatu le vi iga le whaamanu ia le ngata foi lo le mātou whaalonga i ua fionga mātou wala au ne fiafi le tua sauni whai nei au nanga po nei pokalama ngai atu foi le whaasalaunga a meiso lau upu whalwhala i lungo le em tu whala upu talo i lau whaunga nganga pa ia e iai lava i lunga ia i mātou o lau o whai ngā renga na i aru lau upu male mana tō whasi le tau whale nganga ina ia manu maro i nā sea nganga mo e malo mahalo e lau whaunga i lunga o pēu ngalo le ea whaamune lau whaafonga lo watunuu ia mai se fo yo mātou ainga whaafonga mai le tū male mea tā whole lalolangi o whaafonga ma wame nei a po kalama i lau whaamuianga le tua malawan whaia nei ngā renga e tū mau whaatau wa al tangata o ni inga i a po i atu i lu suapa. Amen. Ia, i ele tua le nei e fiafi. Suafa manu malo i a sukeriso ia e ma te ofolofa whaatalo patua i Samoa ma yo wao se yo nei. E le whangaloina le paia ma walunga o le lau o le tala le lei o na tūlanga whaalupea. Whaatalo whaatu i paanga o maale nei au nanga. A lor soifua ma lor le lani mama. Po le songa le CEO, po le songa le whawhengainga. Ia Mikaele Pureta, ma le whalatu ia Sara, ma le nofo alo. Mai se foi le au whai ngā ruenga malosi au kilani. Ia le office of Truth Stone le nei au nanga. Whaatalo whaatu foi nei nga mātou sponsors. Ia olo lātou langolangoina le nei au nanga. Ia ma lor soifua, ma lor langi mama. Ia a bitu foi se whaatalofa ia ona o le songa i whawhengainga po le whaatama ia le au unanga le RCTV i Samoa ia ma le pulenga malosi ia whaafitai i le atua o le nei a manoa ma walunga ma le mata mo fie ia ua tātou au na fantasi ai ma tātou nuti mea fantasi ia awa lava ia malona malo a mawalu tō soifua ma le tātou wola ia e whahilo ai ana por kalame mo lona fina ngalo ia whaia lona fina ngalo i le lalolangi e pei ona whaia le langi ia whaatalo whaatfoina ia mātua whaaleanganga mātua i kalesia la tu tāpua inga mau whaafitai te talo pitone Samoan Assemblies of God i pitone ia ai mai se foi le Carpenter's House i Stocks Valley whaafitai te talo ia le li tātou wheloa i lungo penga te whailangi ia ono o le nau nei au na ia te oi. Ia whaatalo whaatu fo i Samoa ni fo i aso sa ta ua ia o le aso e whaamanatu ai le aso sa o ta maa ia ma lor se fua ia le li e fo le nei aso e whaapoporo tō so i fua me tātou wola. Ia talitonu fo ia iai naitina ia ua le maua le nei aso fantasi ai ma tama ia alofangia i le atua le na whaamawhanawhananga talitonu tama sa mau se me alofa manuia aso alo ia a whaifo i le i maua sa unga alofa ia ua le whaamebesia toi oso fo i le la ia toi maua fo i la ia lea o lesi aso sa tama ia Amen. Ya whaamanatu ai ma le nganga whiwhi. Whaatalo whaatso alo ma lo so i fua ma lo langi mama. Ia le li. Hallelujah. Ia le tua na umanu mai ane whaatulima le maru le atunu. Ia machi fo le whaafonga le viaku. Ia machi o una le tua me kalesia. Ia machi fo nia sa whaapitoa le wa o i lau whaafilo. Ma lau whaamianga toi whaamia fo i tamai. Le yasu ia le li.
talo foli whātamau le RCTV. Whātamau. Whawhenga ia Paulo Mikaele, ia whawhitai, mo fōi nei, tai au mātango fie, whamana tui nai lea, so e whasino mo i tātou tamā i tonu ainga, tamā i tonu nu, ia, tamā i kālesia, ia, mai se tamā mai le langi, anzo. Ia, moni lava sa nango le. Amen. Ale tanto whasoa ni, fiafia le amaua mai le tusi le vengalia ma reko, ia lona mata upo e wha, ia lona whai upo e tors furma le lima, ia se i o atu i le whai upo mua mata upo e lima, ia uti talitonu o se tala masani asoa, ia, mari. Loa foi na e whaafonga ia i le au whai ngā nwenga, ia o ioina ma whoro foleina le upo le tua. Amen. Amen. Praise the Lord. O le ale whaitau ina le tātou tus whaitau le lea fiafi, o le tātou tein. Ai o le atau mu whai atu a foi, ia e tāla tala atu, ia ma whaitau atu a ia foi le tātou tus whaitau. Ia o le tala masani so alo. Amen. Ia o le tala malanga Yesu Keriso mo le so. O le nau tainga, ia e fia tau nuu le malanga I katara. O le tātou whasoa le e fiafe whaupuina whapea. Ia o le tai maro na tau tai. Ai mata le mata upule le e wha. Amen. O lai a mata mai le ngā nuenga Yesu I le vai alea, I le tai ao. Na tatala mai ai I le tūlanga o le tau mawhainga o Yesu. O le ele ma le saito, o le tāpena ina o le ele ma le saito. Amen. Lona winga o lo talam no mai whai whaatoanga. Ma lona tāpena ina o le ele. Ina ia toto ai le saito. O le nau ta inga o le whai whaatoanga. Ia maua se selenga le lei. Amen. Amen. Ai mata fo ila I le tala le nā. E ia fo ila uwhawhita uli nā e whio soi mai li taimi ole. Taimi na lulu e saito. Ai mata fo ila ia le vaenga lona lua. Amen. O le tala le nei, wai te mata whai mua le whai upo e luse fu. E upo e lufu tasi o le whai upo e lufu lima. O le tāpena ina o le la mepa. E te tau na muule la mepa. Ia wai si la fia sa moa ma tātou loa uma. Tāpena penanga o le la mepa. Ina ia mumu ma ia susuru. Ia male tūlanga e te tau o na tuu ia I le la mepa. So tāpena penanga uma me nei. Amen. O le mata le whai upo e luas fulu ono e o le whai upo e luas fulu maliva. E te mata ai I le saito na tuto. Amen. Fato ato to ana nafi ai malama I fo le tai au nei. Ua ola matupu. Lefa mai lea. Mua na vai I lau le saito. O lo tala noa ia Yesu malana ngā nuenga wha missionary. Lua o le o ina fua mai, o ua funga mai. Tala noa I le soani a pe telu fo I malana ngā nuenga ina umabae. Ngā luenga Yesu. Ai o ua wha mai ua I saito matua. O le tala noa ia Paulo fo I malana ngā luenga. I le tau moli ina mai I nu ese. O le fatu lea na tuto ina. Tato mata lele mta whai upo e torsfulu o le torsfulu martonu. Lo tala noa mai ai I le whaonga ina o le upo o le atua I tonu o le kālesia po le mafta. E te tau o na ola, e te tau o na tupu. Mo o mai lole I le afiafi e pēna I ai le tātou tus whaitau I whai upu le torsfulu ma le lima. Se I o atu I le whai upu mua o le mta upu le lima. Mo o malunga o le na tapena ai le whai whaatoanga. A wā le tapena ino le ma le saito. Amen. O le tāpina ina o le saito tutonu. O le kālesia. A le la wa ate Yesu. O na so o I lunga o le mai.
Pela na yeli tātou whasoa. E se a foi tau tai whunga ele asoa. E se foi tau tai te tonu o le kālesia. E se foi tau tai na amata mai ai Iesu ma lana ngā nuenga. E se foi tau tai na whengai petelu. E se foi tau tai o Paulo. I le mamoli mai o lana upu inu ese. Ale la tātou o i tātou tūspaitau. I tātou mata iai tau tai iai lungare o le wā. A iai foi ma le tau tai whaaleanga mea. O le la tātou mata mai le oso mai tutonu. E whaalawe le tātou. I le tātou tūspaitau. E isa whasoa so alu. Ia le mana ia whawhitau la le more. Tala ino le tāmatau. Ia ma se mo le whamau mai. O maenga ia la tātata no ia. E pei o le tāu tūle nei a fiafi. Whakonga po Samoa. Manino le leila foi tau tūspaitau. Marama po le nei tala e peo nei tau whailong wha tala. I tūlanga o vaenga o lea tātou te. Mana e tau tū. O le tau tai malona tai. O le tā au tūle na. Mana e awa ma tau lia foi ulale. Ai a tau tai e tau tai mata para. E iai foi tau tai e tau tai o le namo. E foi tau tai folele. E tau tai e ngata folele. I vaenga folele o mea pau. Ia po le malu, teime malu. E se foi le tau tai le teime so wai. E pe o le lata te tau anga i le tamata upu. O no vaenga ia le pitou wali mai le tā. E le faswai tau lata tono ina. E pe ona e sau noi la whiapine. O le ngā runga a whama. O le whama e tolu nai vaenga nai wali mai. A mustard seed and a stone. E pe o taimia ma vaenga ia. Le la tata noi. E le ngata hoi la. O le la tau whailo mai tamai ia matai. O le tala noi. I tanga i toa tolu rei tonu o le tala rea. E o le manei la ta. O le ta nonga le. Le la tau tala ila le ta. Ona tate ilo le lia foi pola ua whaafonga Samoa. E tātou mātou foi. E a o le teime so waile. Le ngātai whale malolo waile tau. E ia tau tai o motama tau tia. Ona foi nano a parangi e so ia ulale foi latu tala. E o atu i ba te tele. Ai ba ai a Samoa fe tau i le so waile o le tau tua auma. Mangalu fati. Ai waku papa mangi we. O le tala a parangi le fai mai. O tau o Samoa o le atumu e tau tai luas so. O tangata tau tai. Pe vole le leo tata noi I faswai tau lea. Tate vava ai atua I tūlanga e pe ona iai le leifoi ma taupu. O se vaenga tāua tele ma sao ngā. Mo I tātou mo le tātou o langa au ona I atua. Ia, o lausa soatu le ulale o tau. Tala tam tau. Neve. I ele li paftai mo le whasoa soa. O la tāo I le tātou swai tau. Te tāo mua le tūstala le ana le tala mai. Te ona ia le tātou tūspaitau. O le tātou o le tūstala le ana le tūsi le o le tamo mareko. Amen. O lo tāua mai le ngāluenga skululua whai pasulua ma lufu lima. Le tāua mai e li singo le tama le ngo ia Ioane. O le wingo le upu maleko le upu eleni. Pa Samoa ina o le sa malala po. Ale wingo le upu Ioane le upu eleni po le upu e pelu lona fa Samoa ina. O le mamalu o Iova. O le tama le ana whana wane Yerusalema. O lona tina o Maria. Ele o Maria foi le lana tama Yesu mona. Isi o nauso. Te maua I o ngā nuenga skulua wha pasuma lua soa. Ia. O mai kolo se whawha I pa se fulu. E a inga mpanapa. Ia. Le lopo se kaseni, le lopo se nefu. Wha mai ele tamo kolo se. O tama ngai a inga mpanapa. Ai mataulia la. E whanau I tama le tono Yerusalema. Ai no ta pena le malanga mua Paulo. Na lato wo I mamareko panapa. Ai te wo o atu I pereka, I pafulia. Ai toi fuli le tua, tama toi fo I lona aina. Ia te le ala fesili soa. Rama isi se o mareko le tama I titi pala ai. Ioane mareko fa mai o le tama I titi. O le te le o fesili tau ai ai.
Ana pawal tangata malama mafu anga na lain to fo ilitama. O Paulo pa na pa. Amen. Ai fo le mai jau male mau. Ye fo le mau male tel tonungo Israel. Langor tamai titi le fa na Jerusalem to. Mari. Ai mataulia o Paulo. O le tu aingo Benjamina. Ai na fa na i pafu titia. Ole mai taula tamati taia ma tamati Jerusalem. Ole wali umale tu ainga le o tono Jerusalem. Mo yu taia. Ole au back ole o mai tua. La ngala mau le isa le yu taia. Ngala to wali tu ainga. Na mai. Ya ma taule fo Benjamina le situ. Ai langa na fa ngau ma fa nau Paulo i pafo i titia. E ai la le tali tonu ngortam. Ele sauce si mai kua fa tonu mai tamai kirchau. Hallelujah. O lole le malanga lona lua. Mana o pana pai ave. Fa mai o Paulo. Le ele toia la ngai fi fo. Ale ata puni le tusi lona. Muli e Paulo lona tali fa le nganga o Timoteo. Lai Roma Paulo. La saudi lo fa salanga fa mai Paulo. Timoteo sau mai chama na Mareko. E au na ya chau nga. Ale tsaimi le ba le na tuli ese. Na lu so ni ya pete. O le so ni nga le ya pete. Na ma fo yo na tusi le. O le tusi le. O le tusi fa nati. O le pule male ya pete ma ku kamale kangwe tusi le tala ya Yesu le ngai le oso. Ai o le authority ma ya pete. Dela ata mata lai. Mata lio le mo lingo le tusi ava ya Roma. Le mo lingo le tusi. O Yesu Keriso o ia o le au na poto to au na malos. Le fai mai elsa ka ria e tolu fe pe bat. Au te foi o te au maia la au na ole la au. O Marekola ele ngata o ia le missionary. Ai o ia foi o tu stala. Amen. Le la tatu tala noa. Ole malos. E ave o le se manu voi le ta o tu se eske. E fa tusa le malos i le povita noa o lona malos i la tusi ia Roma o le au na le ele ngata o le lala au o le au ai o lona malos. Amen. E malosi to potalenga ele mala o mie Roma so alo ia so la tupu nang o lai kaisara ai mana o mie tangata Roma le au na e fai malato au. Le la tato o le la wa. Wa lungo la o le afoi au vai. Mai le tai ao pe na yele ma fai mua. Ai o mai le afia fi pe la na fai mai. Pa mai fai po tolu lima. O le la vaso. Wa o ile afia. E sa fa so. Mana ia wa o le tai na le more le fasoa e mesoi la no wa manino le ya la fa ma fo i matula ngai pe to tala ya pa nga le ata ma fa ni ya na pe le wa ta o le tu lima ya ma to le fo la e ma wa mai la tu lima i o fa mo o le fa un ta pu le fa le ta lo i ya wa le va le aso ai wo o mai ile le o ta o mai le tu lima o ile fiafi ya wa ma to le fo la le o le fepila ya wa te taunga la ngona tangata le vai au la wala ngona foi tangata le la va ya ma se vol fie taunga ma fo tangata mo le vale le aso ya wa fa taunga wala ma fa taunga se tangata ya ma tawia vale fa pe su le e lo el vai ngale ya fu nga uma a Yesu le wa uma na fa po kala mai e lo na file ngalo ya ele ya se tio la wori se fesili wa me foi tawa ye te taunga fesili la wori ya Yesu. Ola la me ale wa mana o Yesu tatu. Ole wala apo I fale so fai ai mamao manatu la so
ma le fina ngalo o Yesu e le i loa mama mala mai au so i le fina ngalo ma le mele tau fa Yesu se ia nga ia tu iai e pe on tau vai ni mai tu langa e pe on iai ia matai e to tolu le tau mai tanga le vai ngale ala matai e to tolu la tata no to ne fa ilo mai e pe lau so so le la wala wa mama ma vai ngai lau fa mama wala tu ala tu fa io Tata tau nga fasili mali ole o feka tau te o iai Yesu e se mafuanga wata tau nga tanto fo i tanto fale amen langa ole walu le aso wala mola fo i fia ai amen matauria ole la ame e tofo ia patua tuo o tau tainga i umale a tatou mata lai fai upule mo moa o oi le afiafi o le mai le ia i lunga le euso o le mai a Galileia e tau le whenga inga tuai o le mai kine reta a le whenga inga fo e tau o le mai Tiberia ia o le mai e ta ua fo i o le mai kene Sareta o tau tai ai lunga i le ba o le tamo Peteru o le tamo Angelea o le tamo Iakopo ma le tamo Ioane le wali inni e fai le lato pisinisi o le maulea a Israel o le lato pisinisi la o le faifaiba la nga iai le talitonunga ma le lato mau e iai le fale nga o sia sa ilunga o le au baile nei kene Sareta po le mai nei Galileia ia o le mafua anga lea e fai el pisinisi le wali le pe o se lapo join foi lele so tai le lato pisinisi e fai lato wafangota e malama tele la le to fale i le mai ai o le mafua anga lea o le fesili ia Yesu langa lai loa e Petelu ma le toa wha toa tolu le o pete o iau Yesu o iau le atari o le kamuta ia e leila sona malama anga ia ilunga o le vai ma le fesili ala iai e te iloa li tala le whamai ua i le vaa o ia o na lato a vea loa lea o ia pei o le pei tala mai whamai a male pei o le vai ale awali i lea pei o se pasese Yesu lunga le malanga pei o se pasese fo ile le pau mea o tutongi o lo pasese e o so tutongi ia nga su e leo se mea ke malolo ai pa pena uma le vai ale awali i lea ai matauria fo le tama le tusia le tala o le tama na tu la fo ina e paulo o le tangata na tu la fo ina o le tama fo o le au ai mata lai ba ai ala wali ile ia langa o Yesu ia ele o Yesu ma fa fo o le wali ame o Yesu o yo le alo le tua ame o Yesu wa o le atali o le kamuta o lon tamayo sapa so eso no fo le ia la o fa tau taia lo la ele tau tai le o le tau tai mo mole i o le tofale o ke telu ai pei o le masta o ke telu o le fesili nia la Yesu le ai mase mafau o le masta le i o le masta of law of nature lo o winga o ia o le pule i tu la fono i mo meo natura le ai makua po misai o tofale o le meo le fali ton o le fali li nga le fsi nanga o le wafiafi amen iso fa so mi ele tua o le o mana fa mi le tu la mai pe le ile winga fo tu shaman ma pe fo le o le winga na le ko le tu so na e mi ma shi ma ko lo roma yo na ko ka no sa wa e pe fo le o le ko mi ta no ai lo ma lo si ia matau le vol tu sia pole au na tala no tama ia tu sa pa mau ma tanyo ma le luka tala no o Yesu le o e na sa no e fa le o telo la tu ma po wa si
pauale o la tu mana tu fa timo lai ele ai ase ia fel ma fau o le alo ole tu tanga tale la wa abe o la tu ma fa pena ina awane sili fo se si awale e no fol kama ia e me sa pete e no fol nga pete wole se vai me vai pa no lalo sambi le go tamale ma le tau ma tai te mi o i lo pete le vai nga ia oso le fai e pe vona e saunua e pe o pisinisi e sampai fo no lai la tu ai nga ia tai ma wela tu ia ai la tu te le iloa le tangata la tu te e pe on tata no matai la ia to la ta pe vole le o sau so atu na i la usuma tai mo le faso o le tai mo buala le o pete e o ia o le tai o le lato baima ia la o ia le master ia tau lia foi o lenga fa ngalo na ba ai le tai o po mari alva o le ile fa ngale ba o pete e ia la o ia o le tai o le master la kambale o lungo samile lungo le baile o le tele fo ia ma le manai o le fa talang o le baile ai ongo le tanto taimi sam tele me bana nei ai mai se fo o le o nga tonu le o le finta o le fa o le nga wenga fa mission na Yesu o lunga ka pana o le vai wala o le fa e mai oi ke te saita le vai ia le malanga e fia ola le o le e fia o i sautele le fo ia io e fia o i sautele le fo le malanga ale le fa se anga isa amen le malanga mataulia le la walu lo la malanga le wata ita ia le master le o petel o le longa master o ia o le faiba le ai ma se mea e sami le do e petel o nga sami o ia mau le anga tele so inga ia tau ma sabili la tato fe tau ia le vanga o fai o le matai lo na lua e te mau inga fai upo e tau school marfitu ma mai fai po tolu fitu ona toa mai leo le fa o le matangi tele lava ona fati mai leo pe au tono le ba ua tumu ai o le matai longa lua lea ua fa sala bei nei le malanga se i pa fe tau i le poto pe te ma le oai o satana o le matai longa lua la le uoso mai Langa o ia o le master ka ua o le master of culture ia po le system of control e te maua i o le matangi le kaimi lenga pai ia Jehova ia Satan okay alu la pule la oia yo pule oia yo awange pule no maula awangi pa ilori e mai la kua au mai e fale le me ka o agent nga mai le tamalo o le au mai se epa o le au mai se epa fa au matia o le afi mai le lani fa au ngai tangata le afi ai fa pe o le afi mai le lani la fa pe tangata o le afi mai le lani o le afi mai ya yo va ele no o ia o au tolu mai ka le taia ma le matangi tele oso mai le vasa vai fai ngata le la ua punga mai lo le master le longa lua o sata au mai lo mal matangi se fa de besi la le matai le o pete lo po le ala la nganga o le ala longa poto malonga fa tau tai o le malanga le la fe tau i master ke longa esko ingo pete Fako ava ai ala leo petelu. Ile oso mai o le matangi whapea. Ele whapea se tai se kai mingala whea ngai mua mua. Kai au il whangota. O ngaia. Leanga o leo la whakau kuku ngai mastai. Po ai le matai. E maua lunga longa poko malonga malos. Alai moe le leia Yesu le masta lale. Fa mai lea. Le ala fa ma watumu ai malepa. Amen. Amen. Atala noa le vaile. Etala noa le lalo langi le tato te. Le ango le lalo langi le pule ai de de. Ale fanga fa ya Yesu. Nanga e ifo maya po ia. Na vakulole ke pule malo o malala. Le ula la le. Ele lo petel.
le punga mai le masta le sole o la fa pepe telu ia ele o ia se singa fa o sole matan ai ngalo ia pete le masta la le fa la bela fa la bela ya oe fa la bela ya maua fa la bela ai tatu langa anga fa pe wa fa ile fa le ungo le lile mangu wa le banga umale nei la lang alanga le fa ta se kulong le lile ta se ta se bien ta ko vol ajon ya mari pensa fa so le master le longa lua mana ya awale ta tu te ava ya tu pe na sau no le lua fa fo bo ya tu ne te bo le lua wa ise si manatu ese mai fa pe wa le sau no o le matangi male tau le wo soi le la wa tango isa tan ni mtoi fa le vai ngale ina i matua fa vai le fa tu la oli le tama le petel wala fo ilo le ia satan o le wo ia sui o le wo ile matai mal tau te silia tu le vola o nga yo mai satan i lana fo system le tulanga na te fa nga yo ia mai fa vai le fa tu o petel matau la ono le te sau no ula le wa pi e sa la sau nanga le wa fa oso wa ni si te tunu fo ni si so ya pe fo ye sa o li spito tatu wa wa fo me sa ni le tu ya e tofo ina yo tatu fa tatu e fa oso mai le li o le lo langi e pe fo na ya le to ina o yo pu ya malana fa na pe na sa no la mani lo va ma le tu wa fo yo atali o le tu lu mo le tu ya la tu masatan ya le fa mari fa tananga alu satani fai ya fa pena foi la le masatani lo fai i tu langa pe ona ye ya matau le tatu te va ya tu le fa nga yo inga le la ele yo nga yo le matai to wai la golia la nga le tatu te va ya tu fa nga yo inga me ya la tatu vai le senga tu nga le ala wa vai le la fa oso i tama ye le matangi ma le fa ya ai fe vese le so wale lo se mai pena sa no la lai mo le ya yesu this was in the back of the boat and he was asleep lai mo ese voi male tu ya ba vi mo che ba be vesi pe ma vo fo la wali e lo ya le foi ma ne foi ma sa kan ye se como fai ya landa chi lo ya matua i to fo ya ai fa ali i le mamalu le tua i le masta le inga yo pero eso so tu le la ia fo ne ye tanto fa so fa tai o le tai molona tau ya la wo umar tau tai o petel e tau tai le ya la ia tau tai o petel o le tai malu ya ngatala ye ngatala ye solo le oso mai lola ma le tau tai le fa le anga be fa de desi ro fa nga e pu ro ma pa to po le ala se poto le tau tai o petel ale lan tatou lo le tala na fei o le tau tai o petel e iei le mana onga le wale nga feo soi nga oso i satan o langa tamalai ngofo mai o i katara o langa tamalai o i katara ele manga o Yesu ele manga o ya le master le ia awangi i fao la inga le lile o mafua anga le nga la inga oso i fala belave se kofo la fa tu o petet ai mai se antelea o Jacopo mayon o le oso la le fa mai o ia sai le tau muli o to fai le aluma ona lato fa fangu lole wo uma le poto le tau tai o petet o le ba ai to petet e malosi kele la ia le tau tai le o to danga ole o ia nga ke fa kongu winga mengi o ia foi o le pule o la langi le amen ele la so na poto le so na malo se ma fai ai no te langa o le taimi le ele yo o petelu na te le mo le nga pa ia malo si ai ta malo o taimi o la mo fai ma vai fa pena uma o ma e te mita te vai ai o le taimi fa tu muina i ta ua le nga fai e maua lo malos te ia o le tala sakalia ia selu papel ele o lo malos ale o fati le malos o pete ele o lo poto aya nga o le nga pa ia so ni anti o selu papel e sa o le leia
pe fon tatala no ai oso a ia tate mai ka wifi ipe ia fo ia se pa mai lola ia lea na wa o e tele manatu na menga le pai mo bua ia Yesu la so fina nga la so manatu fe anga ia tatu fai nga mala e sia o tatu wo nei temi wo po e fai ngo fia iao a po mi salo o le se me ai ale fato a fasili wa tu ule me fai muni a mua ile me muni le ala fasili lola ia le fa mai la ia le ona tu la ile o ia ma watu ile matang ile fa parentania o lo o mai ai le tala e ta ua o le rebuke ele so ona la faia e la foa Yesu le ngana le seis ko ai lava le tangata fa ko a fa ingoa fa ko a fa nga Yesu le upu le a o ai pe fetu po le fa tonu rebuke inga wailo sa tani le tangata le la te fe o le upu nga le na failea ile matangi danga le matangi ile nga mafuai ona so sami fato poko a faile o langa tala ia ile bai file mu ba ile se senga upu ia nga ade langa lai sila fia le Yesu o sa tani nga fa o sol matangi na lai nga fa o ngale upu ripiu ai faile bai ia file mu amen ele fetu uina ele atua po Yesu mea uma o se manga langa o foanga o mea le atua ai fatu a fa nga ina ena wailoa e esele le matai le fa o so mai pe ona mata o la fa tali mai lana wo o lona manao awana i fa o lai wa fo esa wale nga o ye fasi nga o i fasi ma fa umati ale na ungo Yesu e fia o i katara ona o le tangata le ale fo ele o mana mala mai pe telu mona so le la o tau fetau i lo le o master ni eto le la o file bu so lo le male master le fa lenga me o satan fa sanga i forofa ia pe te fa mai tau tele se ale me o tau le fa tua mai amen mo kala ngoa tu le amatanga o le mata upu ile le faingo le ia i loa inta tole saitu ale wo o mai au tau fa tua e titi wa mai ona matua ma tau leo i la tau tala i la tau ko e fesili foi ko wai ele nei tangata Baba aila ia le ngana le mafau le sai le amatanga na laina le fesini. Langa la foi la tailo o le atali o kamuta. Ai le lo le master le o le tula fono o natura o me o le natura e pule ai le Yesu. Langa tao o le tusia Ioane. E fitu le lei master Yesu le au mai ina. Tasila ia o lona master. Law of nature. Nature. O longa winga o ia o le pule. Po le tula fono natura. Amen. Natura me. Ka ulo lei o I katara e tusa mo le manaonga e fia tau no I katara. Amen. Ia peisa u fasoa so alo ala. Manai via le li. Amen. Ne vola ta por fria tu tam tau ku to fai mino vale ta no le u ta to nu vai nga manai wa le wa ta wa petelu wa petelu pe na sa na manai la sa na nga la ele I ato le li petelu na na sia na vai nga le o lo feluia ina pe le mafofo petelu e ngata I sam e ngata I ta vai vola ele tulanga le fa nga yo inga e pe o le atale o tatu ni le ngalwe ngale tua ma le langi le tatu te ia le fa nga yo inga ma le lulu ino peteru e pe ona sauno ele I temile ele I matiu le o langa o peteru ma fa tu muina le peteru le nga pa ia le amata I le training a peteru o trials me wa amata no o tamale
le nga o tangata o pe le tatu te baba i la tope te lu mal tulanga nei pe te lu tio pe te o le mela le uta o to nei o ato manat fo la le tulanga pe nei le fuafuanga ale mastale a Yesu ona o te le o le fe au le fa tali mai o la wile o le ai o tau ma fai fo la o le tatu te vai atu le ngai oi mai ole a satani ma tau tia le fo tatu te vai atu le ungo mea o le vanga fia ngai oi mai le system satani ula le lo langi le nei a o fa tali a mea uma i le fila ngalo ma le pule tu tasi le tu i teimi se i uma ave esenia lan fanau ta o le fuafuanga ia ma le system te apolo le mapul te apolo te minei al fa ngai oi ngol le system i le teimi muli le fo la o le teimi le la afetto ai ngai la system pe un tatu va tu la le te me se tala o no le pupul teimi porta va ia ti i tūlanga o le tau fiofia tu le tala le leilo tatu tunu vai foi le tatu tunu pe o le atare na va ai le tatu tunu o mai fo ma au na me tapu ia tu ese ma tau tia le mesa ele mlau fanua o Samoa pane Samoa i lau fa'afonga ma nino le lei fo i lau fa'afonga ma lau fai tau tu spai ai na wa tata masuluia ata o lau fanua o Samoa i ato le tala le lei o leva na nau fa umatia fo ina misionari o lea o le mata sa wa apolo o lava ni o atu le tala le lei ma mama ma le pe fo la nga nga Yesu le tamo fa Yesu i le vai nga le o le te leo na yai le meta ua ma le metele o lai fa tali mai le ele o tangata o lo mana o mia le fa o le tanga le Yesu yo la to langa ina ya Yesu luia ma mama lama ma ye fa o ina tangata le yai mai le polongo le sala mai se o fainga le li o satan ia pela so tu le la tau ai ele fa tai sa le leia ngau Yesu wa ma satan ni le la ke lo ma fo anga le malanga i o i kata mali la ala pong sai pe te lu ma so ale le lo amen ia la wo o i katara e ta o ma tai o kere au katara pe ona ta ua mareko maluka ole taua ale au makapi ma alisana ile o alisana le sili na fale anga ina ile ara tila mo e ono to na tula i mai ele sita i Roma ta ua lona ingo ya Pompei o tangata le na sauna toe fausia ma toe fatula i mai le ai na fa ingoa lo le ole ailea o le free city ia po le taulanga sauloto po le taulanga po le ai saulotonga ale tila mo e tolu se fulu na fo ai le tangata le au kuso kaisara au kuso e ave ia herota le sini le fon le ailea e tula i mai la Yesu e pe ona malang o la ia le tangata o le fai tunga mau mo na fale mo no fo kasi le o le tangata le walanga solo tangata kata kaumo fefe a mai le ma me o mai o me mai sai kasi ale fiti ia matusi ma lo si tele ta e ono afe anga le ono afe le ke ono o le ala mana o Yesu ia fa o laina amen ta moa malau fa fonga o le tatu te anga i atu i le o lai fa babau amen ai ele sa o tonga te sa o loto e te le to e tangi e le to iai ni lo i mata manini o le ai o le sa o tonga o le ai o le file a wai le matai le taitaia oe taitaia i maua wa mea Yesu ma maua tātai e taitai le mawhainga langa o le ua mātalia e whai mali i na wha amen ai a whai o maua o i peila o na iei le mai lea ono afe a nganga le anga le nofo i il tangata lea polonga tele amen e fa me wole se lava se tulo se ia yelo na tiro koe tango aia a fa tinga a fa o Sofia i tātou le tia Apollo amen tātou tele whaia ni me le mai me sa amen
Ana o whai o mea e tātou te maa siasi. Yes. Amen. Vai li sa whaaso e sāli te apolo le whai stono si o tātou o tunu. Amen. Mali. La e pupuni, la e pōngi sā ai le tātou wa ai. Pei ala pōngi sā le wa ai a pete. Mali. Patoa mala malamba pe telu ina wa o I kātara. La tau wa ai atu le tangata lea. Amen. Ke loa la le mai tau a pe telu. Pe wha pe I la tātou tautai. Ngata ia le tautai a pe telu ia wa wale au ngā. Ale la ave lo le tātou masta I o ia Yesu. Pe wha pe I la le tātou masta. Ma le tangata le ia ia nganga le anga e ono afe. Amen. Ai wa te I le wali le vai atu le I whai ngō fie I o le ngā nuenga le lātou master po le lātou tautai po le lātou tai na whaia le keo po ke I le whanongo boi e whai mai e fia o le papu le a I pua lafu pua ale I wa ke ingai lafu pua I le feo ia wafo I lai e whaatawhatawa mai maunga nei to fe langa no walu ai lunga le va ale so alu le la alu ai Le leia o san no me la wa sila I. Ioi mata ai le vai amen o walu ai lunga le va na mato fo la ai lunga le vai e tal tonu fo e te o ia mali e ia fo la le ai le ta o le Peter's fish so alo e mata mai tau ia pe o markila pia le o le winga o le tala, le lawa te I le uso. Le ai e sa o ala lātou master le. O ia te ia le tū la fono ma le pule au au I meo. Amen. Saua no fole le ai vai o Yesu. Ai o nganga nei feo soi pua. Ma fua anga nau lo le toi ai pua soa. Hallelujah. Ia le. O te tonu la fa so le fai un tanto por kalame. Amen. Sa moa o lo ia te o e ali fai. Yes, amen. Le anga I lua ia master ki kele le iai. O sa tani ma le atu. Amen. A fai e tātou tele italiaina Yesu Keriso e fai mali I ma faola. E ese la le tai le te lua fai pai lea. Amen. A le mafua anga le o longo pui ali o si o tātou watunu. Te tāpena iai ma e sauni iai. Aleluia. Le anga ele fai mo I tātou le larolangi le a tātou te. E iai le taimia. E ai lau tāwhianga ele mātou tāwhianga. Amen. E ile taimia o mai lo soifua o mafo I se o mātou wola. A o sa o le tai le te muni tai. E tai lau fai ngā malanga ina ia o I kātara le a ai o le sao. Amen. E leo le lano langi nei fai mo oe fai mo tātou. E ai wa sao nia le ola e whaavavau. O le kātara le a wha le langi. O le a ai o le sao le tonga e te mapu iai mo tātou mapu iai. Ai le mawhai ona tātou uru whale o te a tātou le talia Yesu Keriso e whai mali I mawhaola. Le anga nā o ia tātou te sao iai. Mafua anga leo le toi tusia o Paulo ia Roma. Mai Paulo, a wā ngā sala tangata umalava e so ani le tusia lo nā tali I whale nganga o Mareko. Amen. A wā ngā sala tangata umalava ma ua leo o hai le vi inga I le atua. A wata wā mi o tonu wina I tātou I le tongiola I le alofa tūnoa. Le alofa tūnoa le tongiola ngā luenga le tai lea. O hai lona suafu o Yesu Keriso. Ai manao e talia Yesu Keriso e whai mou tai e tai ia lau whai ngā malanga. Ina ia tātou wo I kātara le a ai o le sao le tau. Ma te fia e whai le tāme. Au le stalo lea e te talia ai o ia. O I foi e seingi ai le lua whea ngainga. Na toto a tusi ai leo lo ngoa I lana tusi. Defa mai ele tala le tusi pa ia o le tusi o le tamai mamoe. Po le tusi o le ola. Amen. E wha amu ia I ai wha linga. Amu ia I lātou.
O e tusia o lātou ingoa i le tusi le ola. A wai le o ia te i lātou le pule o le oti wha. Amen. Ma fia whai te talo le nei e fia. Praise the Lord. A e mana o e whai te talo. Tai wha te i mai le i upo le nei te talo. Amen. Praise the Lord. La tātou te talo. Whafte tele lava Yesu i lau upu. Whafta Yesu i lau upu, Wa oilo ai. wa oilo ai, O a ua le tangata sa. a o le tangata ngasala. Ai te tala atu lo loto i a te oi Yesu. Ai te talatu lo loto i ate o Yesu, O te whai ai oi. o te whai ai oe, Mo walii mo u whaona. o li mo u whaona. Whaftai Yesu. Whafta Yesu, I lo talia ina o au. i lo talia inoa, Ma wha amangalo ina ua ngasala u malam. whaamangarina o ngasala umalama. Ma avea ai o au Yesu. Ma avea ia o Yesu, O se tasi o lo au a inga i lila. o se tasi o au ai mai. Ia vi ia lamba oe. Ia vi ia lava oe, Amene ma Amen. amene. Nanga pa iai wa e whaafonga. Yesu, I lea wa whaia lana stalo i talieina ai oe Yesu e whai mali e ma whaola. Yes, Lord. Ka maila wa fionga e oli a ngelu le langi. Yes, Lord. Si a nganga e salamo e ma fo i atu i ate oe. Ma te talo whaamanuia, Yes. ia te ia, whaamalolo, ia te ia. Pailo ia te ia yo a wala lasi lo le lei ma lo mata mo fie tama. Hallelujah. Tō mau ia te oe le vi inga ono o Yesu. Amene ma amis. E i vaenga i te whaia mata ma whaia fo. Pai taulau tu spaia. Yes, Lord. I se teimi te talo ai. Mm. Amen. Ia i fo se teimi e tālai ai. Tango i tau Yesu i lau wō. Nanga le whaamanuia mai e tala tu spaia e maua le pale o le oli oli. I le na te maua le nganga e whaafo i a Yesu. Yes, Lord. Amen. A whai te leo lotu, wa ai se whalisa e te aluia. Le a vea poi le nā au auna. Mm. E wha te talo ma whaamanuia i ato. Mm. Amen. I o le tātou por kalame la sa moa le nei tū la fiafi. Amen. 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 E momoli atu ai lava le nganga o le whaafitai. Joy. Amen. Amen. Whaafitoi whaafitai atu i le mātou a teita. Ta- Songa i whaafengainga ia Mike. Mike Pureta ma le whalitua ia Sarah. Ma le nofa alo no le tāpua inga. Ali. Ai mai selinga au whai ngā wenga. Ia toi whaafitai atu fo i le whaatamā. Yeah. O le RCTV Samoa. Amen. Amen. Mm. Ia i le whaafengainga. Mm. Ma le au whai ngā wenga. Ma le whaatamā whaafitai. I le atua o le nei a manoa. Amen. Ia ua tātou ngā le lue whaatasia. I o lona lea whina ngalo. Yeah, Lady. Ina ia whaia lona whina ngalo i le lalolangi. E pei ona whaia i le langi. Amen. Ala whai uli tātou a maafitanga i si. Talo mātou whaafitei tele ngā ngā whaia i longa lue mai. I atu maulava i Yes. ato e le vi. Whamanuia i seo mātou atuno. Yes, Kua Lord. whanga whaifoi o le nei bā i aso le Yes, Lord. alie. Yes, Lord. Ia Yes, iai o manuia. Ia iai lau whamalo longa. Niso whanau o seo mātou atuno. Le atua ua mapenao na maleia le alie le malanga le maliu ma le oti. Ono o whalavela. Mātou talo. Lau whamawhana whananga. Ia e maisi au whamanianga tama. Whamangano so mātou whale tonu. Yes, Lord. Ai Yes, atu mau ia te oelo vi inga nei seo atu le whamabau whamabau lava. Amene. Amen. Ia mai a te i maua mai le lau mua Yo. o i tonu. Ia ma te wha bea tua ia tō wha soifua sa moa manuia le nei e fiafti.